Pamiarsa, wayang wong pinaka silih tunggil seni wali sané katami ring Désa Adat Tunjuk, Kabupatén Tabanan. Manut panglingsir pangempon pura irika, wali wayang wong sané kapingitang katarka sampun wénten duk warsa 1800-an, mawit saking taru sané nénten sida puun ritatkala kageseng api. Ring sajeroning kapuruannyané, seni wali wayang wong sané malinggih ring Pura Pasimpangan Griya Sakti Manuaba, Désa Adat Tunjuk puniki, duk 1960 kantos 70-an kaanggén pinaka seni bebalihan, nyabran wengi kasolahang ring wewidangan Désa Tunjuk. Nanging ri tepengan mangkin, sesolahan wayang wong inucap sampun kapingitang wantah dados sesolahan ritatkala piodalan ring Pamrajan Agung. Kawéntenan taru sané kaanggén ngaryanin tapel wayang wong, anutin cerita, rauh saking taru sané nénten sida puun ritatkala kageseng api, ritatkala wénten pangempon sané ngidu. Raris taru punika kabakta antuk kaukir dados tapel Jero Wayan. Nyabran limang warsa, krama pangempon ngamargiang ngider buana sesolahan wayang wong puniki mamargi sawewidangan Désa Adat Tunjuk, macecingak ring semeton pangempon ring désa. Seni wali puniki kapracaya olih kramané sida anggén nerang miwah nunas tamba. Riwayat wayang wong puniki memang tidak ada yang tahu, entah dari kapan dibuat. Kita hanya mendengar cerita turun-temurun saja. Diperkirakan dibuat sekitar 1800-an. Nah, uniknya yang pertama, leluhur titiang memang ragane unik di bidang undagi, udah itu di bidang spiritual. Nah, saat-saat mengadakan spiritual di daerah Penebel, tepatnya di Viling, ring Pura Jero Tengah, drika ditemukan taru niki saat malam. Taru niki kocap menurut cerita, saat mungkin karena dingin, ngidu bahasa Balinya itu. Nah, itu taru itu tidak terbakar, lalak luluk kemanten. Akhirnya taru niki dibawalah pulang dan dibentuklah tapel dalam bentuk Jero Wayan. Jero Wayan niki ampun kekemitan oleh keluarga titiang sareng sami. Selanturipun, ini perkembangan wayang wong niki memang pasang surut. Tahun 70-an, 68-an nika memang dipakai bebalihan niki. Nah, jadi tiap malam, saban malam niki pentas terus di wilayah Tunjuk dan sekitarnya. Akhirnya karena perkembangan zaman, nenten malih kita izinkan untuk wenten bebalihan nika. Nah, mangkin hanya dipakai tari wali. Pas kita pentaskan pada saat piodalan, iriki ring Pamrajan Agung. Selanturnyané, raris ring warsa 1970-an, kawewehin antuk ngaryanin tapel palinggihan Ratu Mas, Wusan punika ring warsa 2008, kawewehin malih antuk ngaryanin tapel Ratu Gedé miwah Ratu Anom. Sesolahan wayang wong punika ritatkala masolah kajangkepin suaran gong Semar Pegulingan. Pura sané kaempon antuk 100 KK punika taler maderbé tetamian seni tiosan, sakadi wayang kulit, lontar, saha prasasti indik kapurwan pamargan manuaba saking Sibang nuju Désa Tunjuk. Juliana, Bali TV.